Bukhuk nini mung khe tamo wngkha? Ani mung khe Chinamala Debbarma. Oh, hwnkhe nokmo bo para? Bongsrambari. Bongsrambari Khowai. Oh, hwnkhe nokmo nok rok bahai khe sokjak kha? Tipra Mothani borok rok pal khe phalai phai akunui akromon khaibaikha. Tamo hwnkhe ani bwsai mai se chai tongo. Borok phai nokni soklai akunui bukha bumang bumang bono khiklai berai rikha. Hai kheno borok teibo dol thumbui akunui bimung no kwbangma khai 90, 80, 90 ta rok bai na pura. Asa borok kwbangma khe phai akunui nok sukrung chini sukrungwi subai bai akunui joto kwrang bai kha. Ani sadio mama phul phamisa manwi joto kwrwi manwi kwrwi suna ani suna hoite gohna goita joto khambai kha. Rang puisa 2.5 lakh moton tongo ani bwsai sorok thampuro wngko dogani rang mamani 2.5 lakh moton tongo. Vote ni swkang karimani. Vote labai khai auto gari phano nahawi business khainai hinmani abo kuntu marokliya. Kagoj potro bo joto khambai kha. Chini joto bike bo wngko nok bisingo dajak bike bo joto khambai kha. Ri chumbo kaisa hini kaisa kana kwrwi kha, kana kamsa tongma kamsa rok marok sio. Ani bwsa ri kaisa phano chuna kwrwi bini yong tini kaisa kital kairi kha. Aswk muchung muchung kani ma tongo. Bayo ma chini ma nungya. Phai akunui sukrumbo o nok ma baba tongma nogo joto sukrumbo sukrum sugui bimung no glass amani phonto phonto nahoi kasugui kaisirwi kwlangkha asugui kwlangkha mairum maisa joto takhuk bokhogwi joto sorbonash khe kwlangkha. O nok no bo hor dina naikha abo khai current bai dina naio minus plus thepawi haiphano o nok khe khamliya joto sukrumbo subai subai kwlangkha. Dol khai jotono Tipra Motha ayuk rotho, ayuk rotho hinwi sa. Mo lama botong nokra botong chirik laimani, chirik laimani. Cherai khwnai ta phiyok di, bihik bwsa ta khwnai ta nwi buphreo bwsa buthai kwlangmani. Sara dunia bong botong borok naitok bai kha. Chini khanani jaga dupa sapano kwrwi kha. Ani bwsaino boto butha se kwlang khamo ang kwrwi hinkhe hinkhe. O dara songo bai song ta khaidi, ati ta khaidi, ma si tebo maniya borok. Ati khe da Tipra Motha thansa wngdi hinwi sa. Jotono swbai tongwi sugan swbai kwrang bai kha. Chini bohok tamo mai kwrwi. Chwng songwi songwi chanani pondo se kwrwi. Hingke nwng o je khlainai rokno, soknai rokno sidi sini bukhuk? Sini o. Sini o na? Hingke bongni mung rok kisa saidi mano? Sai mano, sai man phano ang saliya. Saliya. Hingke nwng bubagrano tam sana muchung? O je nokni nok huk, je mal khung, tei nokni je rang rok twlangjakmani, omo twi nwng bubagrano tam kwchana muchung? Boto sini bubagra. Bubagrano ang sana muchungo. Je ani khoti puron, ani je rang, je goina goita thamani, abono ang naio. Acha. Hingke omo hai chwng sai mankha. Ani manwi nukhung kaisa ni manwi. Tam nukhung kaisa kas kainwi, nukhung kainwi manwi je thamai mani ang abo bubagrano koyo, jotono sano. Ang jotono mana muchungo, agi ani je tongmani. Nukhung kaisa ni joto pura tongo manwi ang mana nango. Ang ta bobo mai kwrwi. Kaisa hini kaisa kolsa tana bobo mai kwrwi. Twi nungnani ponto glass kwrwi. Phiya somoso thok borok je nangmani, nangchukmani manwi joto borok twlang thangbaio. Acha. Kwlangya. Tipra Motha rok? Tipra Motha rok joto twlang thangbaio. Rang bwswk twlang kha? Rang 2.5 lakh tongmani. 2.5 lakh tongmani? Joto khamwi bai baikha. Abo ponto narwknani. Twlang le thang, thang, thang. Khamwi thangbaikha. Joto. Acha. Thik ase.